Pian bahari bisi bini gigiran bisi laki bubungulan pulang kareot di jembatan bersuara langsung nyembini tau ucap ampun kuloloy je nyembini ngarannya bisi laki bungu-bungul pintar malah pas tajak tajun ke sungainya laki langsung mahahar mencariin bohor di sungai sampai habang mata mencari ikan kada dapat aku aja nyambini bulik pada hulu barang marah hapian mencari sampai dapat situ iya nyambini ya bungol bener biar am nyambini nya mencari malaran sampai datang ke rumah habang mata laki ungut kenapa aja nyambini aku masih mikir akan ampun nikam jaka mana luluinya larutnya. Jadi jar dalam hatinya bini ya malaran dua hari parai dahulu berkat hilang nangin to kan sampai 2 hari maras juga rupanya bini ini lawan laki lah ungut kada tapi karuan begawi pian mikir akan nangin tuh hilang kadanya nyamanan parang kada bekumpang sakit pian halo kada belasong alih akhirnya setelah 2 hari ujar nih bakutuan diambin ngarannya bakutuan kan pakai suroi beristilah nyambini menggugurakan suroi kaburumahan lantainya lantai kayu abahnya jatuhkan bang suroi jajalake di mana manyurong jajalake sini aja nyambini babirangkang ada bala pisan pulang bibirang kang kayak itu sorong jenya bini nyorong mulai bawah lah nyorong ningau ke atas nyalake apabila ikam datang melihat tak ke atas apa bang jenya bini bererenai hanya datang di bapak dahan pian nya langsung berikit di situ aja nah tuh kisah hubungulan aja bang. Tapi adalah hikmahnya kisah itu yo. Ada artinya hidup tuh jangan terlalu gigiran, jangan terlalu kaloko nang dikajuti ini manggap nang dikajuti ini apa managuk pandiran nang gigiran gini. Itu nang alehnya. Dah kembali ke kisah. Itu kisah bubungulan tadi itulah. Jangan hakon percaya pian. Nginom mulu nah. Jadi waktu itu Masyitoh tadi takajud sampai suroi tagugur tak ucap refleks di muntung sidin bismillah ta'isa Fir'aun dengan nama Allah calakalah Fir'aun. Maka saat dilaporkan oleh anaknya Fir'aun kepada Fir'aunnya, Fir'aun mengatakan kepada prajurit panggil Masyitoh sekeluarga. Maka dipanggil Masyitoh, lakinya, anaknya, dan anaknya masih di kandungan, masih menyusu. Ujar Fir'aun menginterogasi Masyitoh, keluarga, maukah kalian mengakui aku sebagai Tuhan? Apa jawaban Masyitoh? Wahai Fir'aun, Anda bukan Tuhan. Anda bukan Tuhan. Rabbi wa rabbuk Allah. Jar Masyitoh. Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah. Ikam lain Tuhan, sampian lain Tuhan. Rabbi wa rabbuk Allah. Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah. Sekali lagi ya Fir'aun, aku memberikan tawaran. Apakah kalian mau mengatakan aku Tuhan? Jawaban keluarga Masyitoh, kada. Sekali beriman kepada Allah, tetap beriman kepada Allah. Kada ada urusan. Jadi jadi Fir'aun kalau kayak itu caranya sudah prajurit tanggar itu kawah nang ganal. Nyalai api nyarak-nyarak gasan kita menjarang keluarganya Masyitoh hidup-hidup. Masyitoh pilihan terakhir
Kalau ikam tetap memadahkan aku lain Tuhan, sakeluargaan ku timbai dalam kawah. Silahkan ya masyitah, kami gak ada takutan. Maka begiliran pian ditimbai, mulai dari lakinya masyitah, anaknya masyitah nang taganal ditimbai sudah berdua beranak. Tinggal masyitah dengan anaknya yang masih menyusu. Anaknya yang masih menyusu, maka masyitah ini pun dilanda kebingungan. Amonnya aku tajun anak kayak apa? Amon aku kada tajun, berarti aku nih menuruti Firaun. Sareng bersalah. Maka dengan izin Allah Subhanahu wa taala, anaknya masyitah nang masih disusuan itu berucap, ya ummah, wahai ibu, qa'i, turunkan pian awak pian, jatuhkan awak pian. Sudah berbuat pian, jangan takutan. Anaknya yang masih menyusu belum bisa berpandir dengan bahasa yang fasih. Turun maai, kadusah takutan pian, ulun siap mati bersama pian, karena pian di jalan yang benar. Maka masyitah pun siap ditimbai ke dalam kawah nang ganal tadi. Meninggallah satu keluarga. Nah maka bau satu keluarga yang mati syahid ini tadi, waktu Nabi malam Isra Mi'raj diciumkan oleh Allah bau tersebut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ini merupakan pelajaran yang sangat berharga, contoh orang yang sangat-sangat kuat mempertahankan keimanan. Apapun yang dihadapinya, keimanan dipertahankannya. Zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada sepasang suami istri yang dibantai tatkala ketahuan memeluk agama Islam. Siapa beliau? Itu keluarga Yasir. Ketika Yasir ketahuan memeluk Islam, Yasir langsung diinterogasi oleh patuanannya. Maka Yasir pun mengakui bahwa Yasir bertuhankan Allah. Diadab itu Yasir. Kayak apa adabannya? Batis Yasir dijarat pakai tali sebelah, ditarik pakai kuda. Sebelahnya lagi dijarat pakai tali, ditarik pakai kuda. Kuda itu disuruh berlawanan arah larinya. Bisa dibayangkan? Batis dua buting ditarik oleh dua ikung kuda nang arahnya balainan. Bayangkan pian. Rabit awaknya Yasir karena ditarik oleh kuda nang berlawanan arah. Selesai Yasir dibunuh, bini Sidin pulang namanya Sumayyah. Ketika Sumayyah diinterogasi, bujurkah memeluk Islam? Bujur aja Sumayyah. Tuhanku adalah Allah. Maka Sumayyah disiksa oleh patuanannya dengan ditombak di kamaluan. Ditombak di kamaluan, ditombak. Sebelumnya dipukuli, ditombak di kemaluan pulang. Dicatat dalam sejarah Islam, bibinian yang pertama kali mati syahid demi mempertahankan iman di dalam Islam, Sumayyah, umahnya Ammar bin Yasir. Itu contoh biar keluarga yang sangat-sangat mempertahankan keimanan. Inilah yang harus kita perhatikan di akhir zaman. Iman kita ini bilanya kita alang-alang, hati-hati bisa hanyut. Biasa faktor yang paling utama menyebabkan orang kehilangan iman, ekonomi. Makanya Nabi sudah rancak mengingatkan kita, kadal faqru ayyakuna kufron. Hampir-hampir kepakiran itu membawa kepada kekafiran. Gara-gara hidup terlalu miskin, akhirnya iman digadaikan supaya hidup nyaman.
lalu hendak basa kutu lawan jin-jin kafir, ngaji babi ngepet, ngaji ngipri monyet, kawin lawan nyi blorong dan lain-lain sebagainya. Atau mengaji apa ular tampukong. Tahu lah pian ular tampukong? Nih deh tahu di Kalua aja ular tampukong tuh ada. Ular tampukong tuh ular yang paling koler. Gawiannya belilit di pohon rambutan, guring aja. Bila inya bangun, parutnya lapar, saktinya ular tampukong, burung pipit, burung suit mau baparak kemuntongnya. Makanya bila sudah inya bangun guring, matanya babuncalak, dia baparak burung tuh. Baparak tuh persis di muntongnya tadong tadi. Kop ukangnya. Makannya kenyang, guring pulang kayaknya. Ini tadong paling pengoler. Tapi mau di bahasa tasawuf, ini tadong tawakalnya paling kuat. Ini tadong di tawakal Siti Maryam. Gawiannya kada bisa napa-napa mencari dunia, kada cari makan, kada cari apa-apa, kada berenai aja. Tadong tuh pian bisa dikaji orang, tahulah. Tangkap orang tadong tadi, dilala orang, minyaknya itu dibacakan mantra-mantra. Karena bila sidin berjalan, andak sidin di tangan. Bila basalaman lawan orang nang pina baduit, karena paliti minyak tuh tadi, mau tak? Mau unjuk duit, mau unjuk ATM, mau unjuk emas, habis ampun seorang hanya sadar kena pada habis. Hati-hati tuh, insyaallah mati jadi hantu biar mengaji itu. Sugih tapi memoroti orang. Ular tampukong tuh kalau di Afrika mirip kayak mamba. Mirip kayak mamba kayak itu. Cuma mamba itu kan bawisa, ular tampukong tuh kada. Hijaunya tuh kalas. Amun ular pucuk hijaunya ta nyarak. Tapi kalau itu hijaunya kalas. Kada tapi hijau banget. Jarang wah ini ada tadong itu. Tuh jauh ulun mencari wah ini kada tahba lagi. Malilihat tadong itu toh. Rajin ada berikit di pohon rambutan kayak itu nah. Ya Allah. Banyak orang-orang yang menggadaikan iman gara-gara hidupnya miskin. Makanya Pak, Bu, rumus hidup di dunia itu pandanglah kepada yang di bawah. Jangan memandang kepada yang di atas. Pian bila maitihi tak ke atas sakit pohon gulu. Batungaan terus ke atas gitu. Sakit pohon gulu pian. Coba di dunia tuh rumusnya pandang nang ke bawah. Pian beisi sepeda motor itihi kawan nang basabida tinjak. Syukur saulang laju basabida motor kawan basabida tinjak aja. Nang basabida tinjak itihi nang ke bawah untung kawan ninjak sabida. Nang seikong bang berjalan ke situ kamari. Nang berjalan itihi nang ke bawah untung aku kawa berjalan. Tuh kawan seikong di kursi roda aja. Nang kursi roda bang itihi lagi nang ke bawah. Tuh nang seikong ada kawa bangunan. Berabah aja gawian. Nang berabah itihi lawan nang mati. Untung aku kada mati. Ano gitu. Mestinya tuh kayak itu nah diitihi nang ke bawah. Ada kita kan tabalik bila urusan dunia ini memandang hingga nang tak ke atas. Bila urusan dunia memandangnya tak ke atas saja gawian. Urusan dunia nang di atas saja diitihi. Pak. Melihat orang nukar sepeda motor hanya minek kepala. Melihat orang menukar mobil tensi sidin langsung 200. Melihat orang menukar helikopter mati langsung. Apa? Tak lalu mikirkan orang penghidup. Itu namanya kada bagel. Orang hidup tuh nikmati takdir seorang. Nikmati takdir kita sendiri. Jangan memikirkan orang lain. Apa hidup mikirkan orang? Ada gunanya biar. Rajaki masing-masing. Malaikat Mikail membagi kada mau apa huruf. Rajaki musang kada tak halang, rajaki halang kada tak musang.
biar musang tuh siap siaga dah nak mahantam hayam. Nah, siap dah tinggal meluncat aja lagi dapat. Tatap tuh dulu halang merungkau. Set, dia halang. Dasar rezeki halang ya, Pak. Pada kau dikarasi pian. Kalau pengurusan rezeki itu Allah Ta'ala tapa huruf mandaki dah mau. Coba pian pikirkan itu. Insya Allah hati pian kada mau timbul dengki lawan orang. Coba pian pikirkan Allah kada mau tapa huruf maatar rezeki. Berdagang bukanya sama jam 7. Dagangannya sama, ganalnya sama, pasarnya sama. Buka tapa imbai, batatayan berdua. Orang banyak bertukar ke sebelah sana daripada lawan seorang. Amun orang paham ilmunya berenai aja, berarti rezekinya hari ini banyak, rezekiku sedikit, selesai. Amun orang nang ilmunya kada sampai ya na macam-macam tok. Bah, ya amdah. Sunyi lalu hari ini dagangan. Sahaja pang timbai orang higa tahe aku nek. Dagangan kada payo-payo lagi. Nah, mulai dah saja hatian. Coba jangan kayak itu. Rajakiku dasar kada habis kisah. Esok kayak itu pulang berdagang. Ternyata di balik Tuhan seorang banyak untung, kawan kada na paham. Itu orang ini berdadang kian kada rame hidup berdadang kian tuh kada rame pian. Amunnya behiri itu menuruti orang nukar sabida motor 4 nukar sabida motor tuh behiri ngarannya. Amun dengki ini pian sarik melihat orang lain bahagia, senang tatkala melihat orang lain dapat musibah. Itu orang dengki, orang hasad. Tuan guru sama pada tuan guru berdadangkian. Bila melihat seekong maju, seekong kada maju, tu mikirakan aja toh kayak apa caranya menghancur orang. Nah, sama pada tuan guru toh. Mali guru bisa leh tuan guru berdadangkian. Bisa ngarang tuan guru gin manusia. Mbah bujuran toh. Apalagi di akhir zaman ni apa Nabi menyambat ulama'uhum syarru man tahta adimis sama. Ulama-ulama mereka di akhir zaman adalah orang yang termasuk jahat ada di muka bumi. Wal'iyadu billahi min dalik. Mudahan kita termasuk ulama yang mengamalkan dengan ilmu. Banyak ulama-ulama yang kada baik, di antaranya ulama yang berisi sifat dengki kepada ulama yang lain. Nyah nak menghancur jaga bian lan orang. Bila melihat orang lain maju, dicarinya celah. Hai apa caranya menghancur lan orang tu tadi? No, kayak itu toh. Pejabat sama pada pejabat, calon sama pada calon, pedagang sama pada pedagang, petani sama pada petani, pengusaha sama pada pengusaha. Ini biasanya rawan dengan penyakit dengki. Hati-hati pian, bila dengki ada di dalam hati itu ciri pian tu celaka. Ciri celaka dunia sampai akhirat bila kada bertobat pian. Dengki. Naudzubillahi min dalik. Orang dengki itu pencirian dohirnya memang ada. Memang ada pencirian dohir. Tapi yang utamanya dalam hatinya juga bang. Mundohirnya tuh ya 80% lah. Ulun kuler menyambat lah. Karena tasambat ngalih. Usia ada. Aku jusidin kayak itu keadaan. Berarti dengki lah aku namok sidin jadinya. Jadi awak kita nih pian ada ciri dohir. Yang kayak bibinian nih nah. Amonnya bibinian tuh muhabat tutup. Itu kada kau dibaca. Jadi mana pakai masker, mana pakai cadar nih dah kau dibaca muhanya. Amonnya bibinian kada baca cadar sakali meitihiin binando pian. Nah apa balangnya tahu wae. Nah, itu bang udah. Makanya ulun ceramah tuh kada tapi wani meitihi binian. Kalau kau kaganangan ngalih. Bujuran tuh pian. Bila sekali melihat jana tak terlihat ngintuk wah kayak ini luarnya kayak itu dalamnya ya kelihatan nang di luar nih cerminan nang di dalam tahu lah ada kegembangan. Makanya ulun ceramah tuh mata kadija fokus kemana-mana kah liar-liar mata kayak itu nah dua nih mitihi mencangangi
Allah. Inya orang belajar tuh pian lengkap pencirian tuh. Ya orang betahilalat tuh kan. Betahilalat di mana ada pencirian. Betahilalat di talapak batis lanjar perjalanan orang Tuhan. Mun betahilalat di nang satabul gitu. Betahilalat nah itu tanda kuat gitu. Tanda kuat biar kada bajamu-jamuan kuat pian. Ada juga namadahkan bilanya tikar permadani itu 2 biji tahilalatnya, pacang 2 bisi bini jar. Pariksa ya masing-masing lalaki aneh. Bilanya 2 tahilalatnya ampun pian ada harapan bebini 2 tuh. Ujar. Arannya gini ujar. Amun dalam kitab tuh nang pasti kuat dahulu, kuat nada tuh nah. Itu. Allah. Sama ya bibinian gitu juga bilanya ada bisi tahilalat di situ berarti kuat toh. Ada mayo sekali biar mayo. Hendak tertawa ya biar jangan diarit-arit. Kena supan-supan tertawa. Kisah supan Ada pancirian tertentu cuman ianya hati juga lah. Hati mundasar hati ada penyakit dangki sifatnya hendak menghancur lawan orang nang bahagia. Kada senang melihat orang lain bahagia. Kesenangan inya cuma melihat orang lain dapat musibah, dapat sengsara. Kayak itu bang kesenangan inya. Naudzubillahi min dzalik. Lihat Herman tuh lah. Herman tuh dengki inya lan rumah irama. Si Rika Rahim tuh hendak lawan Roma, tapi Herman mengajal hendak lawan Rika juga. Dimapa caranya supaya si Roma ini mati? Sekira-kira Herman dapat mengambil Rika. Ya nang disuruhnya Bonang atau 4 Roma Irama konser. Bonang dimasukakannya jadi karyawan spesial bengkel spesialis mobil Roma Irama. Tuntung konser mobilnya Roma diulahnya remnya blong. Apa ada? Baya sampai ke tikungan tajam, jurang dihiga, remnya blong. Mobil Roma Irama pun tagulung. Tagulung mobilnya Roma Irama. Sampai meledak, geger dah beritaan. Roma Irama meninggal dunia, Raja Dangdut meninggal dunia. Habis di koran tahambur. Tapi pada kenyataannya apa? Roma Iramanya sawat bakakat keluar pada mobil. Sampai Roma Irama itu siup, kada sadar diri, diselamatkan oleh Haji Alwi dan Budiah. Di Haragu di kampung, Roma Irama tuh hilang ingatan kan. Hari-hari dibawa Budiah ke sungai. Maunjun Roma Irama di sungai. Di sisi lain di kota si Herman sudah baatur rencana hendak mengawini Rika Rahim. Rika Rahim mau kada mau karena Roma kada ada, akhirnya Herman pun jadi apa namanya pacang jadi pasangan. Sampai hari hanya sehari lagi pacang nikah, Roma Irama sadar waktu dibawa Budiah maunjun ke sungai. Roma Irama melihat Budiah kaganangan muhanya Rika. Itu Budiah sambil bernyanyi itu, hai orang asing, siapakah siapa namamu? Pas maitihi muha Budiah timbul muhanya Rika. Apa di Roma Irama begegas naik, aku mau pulang di rumah. Roma, kenapa kamu mau pulang? Aku mau pulang. Aku akan menemui kekasihku Rika di rumah. Boleh pamitan. Ketika sampai di Jakarta, Roma Irama langsung mencari wartel, warung telepon, warung telekomunikasi. Bahari ada HP, pasaka wartel kan. Nelpon, ingat nomor HP rumahnya Rika. Ditelepon Rika Rahimnya mandi pengantin pian. Macam batatai isok. Ditelepon oleh Roma Irama. Rika, Roma. Aku adalah Roma.
Tidak Rika. Roma sudah meninggal dunia. Tidak Rika, aku Roma yang asli. Buktikan Rika. Kalau kamu betul-betul Roma, buktikan. Nyanyikan sebuah lagu yang sekiranya bisa mengingatkan aku dengan masa-masa bersama Roma. Apa ada benyanyi ya Roma irama ngarannya Roma aslinya mana ya benyanyi lah. Yang lagu sidin. Ini aku kekasihmu yang dahulu yang sampai lagu habis sayang beta tangisan toh Rika Rahimnya nangis. Aku percaya kalau kamu adalah Roma, besok aku menikah Roma. Iya Rika, tunggu aku di pelaminan. Boleh Rika Rahim, umanya aja takajut, padahal kan umanya hantu si Roma taholah. Aku masih hidup je Roma. Baya esok pernikahan betatai. Herman sudah siap, Rika Rahim siap. Jerabahnya Rika, kunikahkan anakku Rika Rahim dengan saudara Roma. Jarika, ningau ke belakang mas Romanya datang. Bergepen lagi orang. Apa ada Herman lagi namok. Bungol banget ya Herman. Orang hendak menikah, awak datang. Bepala jurang si Roma ini datang. Kelahi, tapi Roma irama harap main kuntau. Ada nenang kawan mengalahkannya. Habis saya berdataan tangkap polisi. Ya Herman, ya Bonang, anak buahnya semuaan ditangkap polisi. Nah itu tuh judulnya Melodi Cinta. Karena musuh-musuhnya tuh masuk penjara semuaan. Nang kawa melarikan diri Bonang. Herman kada kawa karena ditimbak oleh polisi sampai timpang betisnya Herman. Tapi karena kemudian Herman keluar jua dari penjara, kemudian Roma Irama beranak, anaknya itu namanya Debbie. Nang kena dicuri oleh bubuhan Herman, itu judulnya Badai di Awal Bahagia. Nah itu sambungan daripada melodi cinta itu. Irama pian. Itu lain kisah Isra Mi'raj, itu manakib Roma Irama itu. Tapi yang diambil dari kisah itu apa? Herman dengki lawan Roma. Itu contoh. Gara-gara inya dengki akhirnya menghalalkan segala macam cara. Itu tuh gara-gara dengki. Nah, jangan sampai kita dengki lah, jangan sampai kita tuh menggadaikan Islam, iman, digadaikan hanya demi mendapatkan dunia. Jangan, wala'iyadu billahi min dalik. Apalagi sampai umpatan, pun maaf, menggadaikan agama Islam demi mendapatkan uang. Na'udzubillahi min dalik. Pertahankan keimanan kita, khususon di akhir zaman. Iman sangat-sangat mudah hanyut, terbawa oleh arus zaman. Makanya ada pepatah mengatakan lebih baik ketinggalan zaman daripada kehilangan iman. Tapi lamun kawa tu zaman kada ketinggalan, iman tetap kuat ada di badan. Kayak gitu mestinya. HP tetap HP kita. Masalah kecanggihan alat-alat teknologi kita bisi, tapi iman tetap nomor satu. Nah itu, ini lebih mantap kayak itu. Tapi kebanyakan kita wayah ini hanyut dibawa oleh perkembangan zaman, dan bahkan kita pun umpatan dengan tradisi-tradisi yang tidak diajarkan oleh agama Islam. Banyak otak-otak kita ini dicuci oleh mereka-mereka yang benci dengan Islam, sehingga kita kaum muslimin banyak pikiran kita ini mengikuti kepada pemikiran mereka. Gaya hidup kita banyak mengumpati gaya hidup mereka. Itu akhirnya macam-macam gaya kita turuti. Ada orang tua sudah umur 55 ke pasar belijing. Tahu lah belijing bin ke pasar. Salawar kintat. Umur 55 jaka kancang gak kurang lebih lirut sudah barang tahulah. Itu hendak umpatan, begunting, macam-macam gaya dituruti.
Di sini dipapas begundul, di sini begundul, di atas ditinggal. Itu namanya dalam kitab guntingan qazak. Qazak itu guntingan jahiliyah. Rasulullah kada ketujuh. Itu guntingan orang jahiliyah. Gundul-gundul di atas berambut. Kasai geus bewek caket benedang di sungai pas kayak biawak. Allah, jangan pang begunting nang kayak itu turuti bang. Guntingan biasa-biasa aja kayak jambul Pak Jokowi kan bagus. Kayak jambul nyoboy belah dua, kenapa Pak? Atau berbalik ke belakang, kenapa Pak? Bagus saja. Orang-orang bahari itu jambul mining-mining pian. Zaman tancu belum ada, orang aring belum ada, minyak lalaan minyaknya. Minglau dahi orang bahari. Ada kegembangan, wah ini bener rambut pinah harat bener wah ini ada nambah parit wah ini rambut lah. Nah bergaris garis 2 garis 3 siapa nanti turut ini pang kita sudah nih karena kita hanyut dibawa oleh perkembangan zaman. Alhasil bahwa marilah kita menuruti jejak langkah Masyitah binti Fir'aun tadi, tukang sisirnya anak Fir'aun yang rela mempertahankan keimanan walaupun apa saja taruhannya. Yang penting kita hidup tetap beriman sampai meninggal dalam keadaan beriman. Mudah-mudahan kita kawal mempertahankan keimanan kita nih. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan kita sabarataan orang yang hidup dalam keadaan beriman, meninggal pun nanti dalam keadaan beriman. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampuni semua dosa-dosa yang hadir, panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan yang hadir semuanya qabul hajat, selamat berataan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bagi pian-pian yang ingin memiliki koleksi foto pribadi ulun, itu ada di depan, dibuka stand atau meja. Di sana ada yang menjual foto pribadi ulun, duitnya digunakan untuk operasional dakwah kami. Jadi judulnya belanja sambil beramal. Tuh silahkan pian cek di luar, itu ada buka foto-foto di sana. Dan yang berjualan itu semuanya bujang pian. Jadi kalau ada yang berminat ingin mencari menantu, dipersilahkan pilih di depan tuh. Bisa minta nomor WA-nya. Karena di situ ada yang bisa jadi imam, ada yang bisa menyair, ada yang ahlinya tok terbang. Itu silahkan pian dipilih. Mau guru nih aja. Oke. Itu ada di depan situlah, di depan masjid. Jadi judulnya belanja sambil beramal kayak itu nah. Inilah kira-kira yang dapat ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insya Allah ulun datang ke Muharalawa lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang mudah-mudahan kita rancak bertemuan Nabi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Tapi kalau ada kamar mandi di rumah, mandi di rumah aja gitu. Kejauhan biar mandi sumur di ladang. Inggih kalaunya kejauhan tadi bang. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti, bagusnya dibuang aja karena kada berguna. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung merpati, burung belibis, burung perkutut, burung suwit, burung pipit. Nah itulah nama-nama burung. Demikianlah yang dapat ulun sampaikan. Sekali lagi terima kasih atas segala perhatian. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Lawan pian-pian sabarataan. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya yakni pembacaan doa. Untuk pembacaan doa kembali minta kepada yang mulia guru kita Ustadz Muhammad Yanur. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa qulunatun salihil barakah fi majlisina al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله يا كريم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد المخلوقات سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعلنا اجتماعنا سبحان رحمة وبركة علينا يا الله في جميع الحاضرين برحمتك الراحمين نسألك أن تبارك لنا في حياتنا ومماتنا وأمتنا على حسن الخاتمة بعد طوال أمورنا في طاعتك وترسلك إلهنا الأولين والآخرين اللهم وفقنا الله حبا جميلا كريما أن تصاحب صحة وسلامة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم نسألك بحسن الخاتمة وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم Minna wa minkum taqabbal. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah acara pada malam ini. Marilah kita bersama-sama menutup acara malam ini dengan membaca hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih dan ampun dan maaf apabila ada salah dan hilaf. Kami minta ampun, minta maaf, minta maaf. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.